Benim adım Enver Özdemir. Türkiye'den geldim. Şu anda Maaşkale Paravul, eski ismiyle Ullavul dediğimiz yerdeyiz. Kumuk Türküyüm. 1865 yılında sürgünde beşinci göbek dedem, atam Türkiye'ye gelmiş. Ben de şimdi buraya atalarımın, dedelerimin yaşadığı yeri görmeye geldim. Мунда гёрген затым, къумукъча сёйлемек истеймен. Мунда гёрген затым, бар зат яхшы, бар зат эрив. Адамлар эрив. Динине, иманына, Аллагьына, китабына байлы. Гиччи яшлар намаз къылалар. Жамие, медресеге бирче баралар, межитге бирче баралар. Бар затлар эрив. Тиллеге бираз русча къарышгъан, о да болажакъ. Мектеплерде яшлар русча охуйлар. Гёргеним шу ки, къумукъча яшажакъ, иншаллагь яшажакъ. Тюркие булан я да дюньяны башгъа ерлериндеги къумукълар бир болурларса, бирче болурларса, бар зат да яхшы болажакъ деп эсиме геле. Къумукъчаны айтгъанда, гьали бизин шу айтывубузгъа себеп болгъан, буну кёйлени, авулланы къыдыра туруп, муну гьер кесге гёстермеге чалышагъан инсанлар ки, Аллагь олардан рази болсун, шолар айта туруп, биз де буну дагьа эрив этежекбиз. Бир-бирибизни сюйгенде, бир-бирибизни англагъанда болмажакъ зат да болмас, эрив затлар да болажакъ деп эсиме геле. Мунда гелгениме мен сююндюм. Оьз-оьзюме де айтдым, ойлашдым. Дагьа эрте гелгейдим. Гьер йыл болмаса, амма 2 йылда бир гелгейдим, барыны гёргейдим деп эсиме геле. Мундан сонг, Аллагь изин берирсе, иншаллагь, гьер йыл гелмени, бу ерлени къыдырманы, мунда къурдашларымы, къардашларымы, досларымы гёрмени сюемен. Къумукълар, мундагъы къумукълар, мени гёргеним, адатларын тес этмегенлер. Къонакъгъа нечик къаралажакъ, къонакъгъа нелер айтылажакъ, нелер этилежек, шоланы гьич бирисини тес этмегенлер, эрив-эрив этелер. Бу да адамны сююндюре. Барыны да, гьанымлары, къызлары, яшлары, бары да эрив, бары да къонакъгъа эрив къарайлар, адатларын тес этмегенлер, оьзлерини унутмагъанлар. Гёрген яман тюгюл, амма белки бираз эрши дежейим. Базы затлар да бар. Мен шоланы да айтмажакъман. Бир танесин айтып къойсам етер. Къызлар охумалы. Къызлар охумалы. Бу, бунда бираз эрив тюгюл. Гиччи яшда уьйлендирелер. Ону да эрив гёрмедим мен. Уланлар йимик, къызлар да охусалар, девлетни идаре этмеге, гьастанелерде доктор, гьемшире болмагъа, башгъа ерлерде, уллу ерлерде уллу адамлар болуп, олай охуп, буланы этмеге бираз тюшюнселер, дагьа эрив болур деп тюшюнемен. Билмеймен зат айтайым. Сююндюм, кёп сююнемен. 30 гюндюр мундаман, бир айдыр мундаман. Къыдыраман. Не затдан ялкъдым? Къонакъны кёп сюйгенлеринден ялкъдым. Ялкъмам о. Бу шикаят йимик тюгюл. Да кёп илги бар. Гьер ерни яшаву айры. Бир де гёргеним бир зат дагъы бар, муну айтайым. Агъач не ёкъ? Агъач да болса, янгур да болса, берекетли де болса, гьер кесни уьйлери Тюркиеге гёре, мен къарагъанда, Тюркиеде эрив уьйлеге вилла деп айталар. Къонакъ деп айталар. Мунда бир уьйню олтурагъан ери 500 метрекаре, 600 метрекаре. Тюркиеде олагъа вилла дейлер. Мунда энг яман гёрген уьюм биле Тюркиедеги вилладан дагьа эрив. Машаллагь. Яшав эрив, уьйлерде гьар зат бар. Башгъаларына да айтайым. Буну, мени шу конушмама себеп болуп, сизге бу лакъырларым гелгенине, бугъар ким себеп болду буса, Аллагь олардан рази болсун деймен. Аллагь оланы ишлерин къолайлашдырсын деймен. Биз де олагъа ес чыгъып, оьзюбюзге ес чыгъып, дагъы арив затлар болажакъбыз деп тюшюнемен. Ассаламу алейкум. Тюркиедеги тюрклер Дагъыстанда болгъан 1864 олайыны, Шейх Шамилни теслим болмасындан сонра билелер. Тюркиеде биз гьер йыл 1864-де болгъан сюргюнню къутлайбыз, конферанслар беребиз, уллу билим адамлары, профессорлар муну айталар, билелер. Амма бир зат бар. Тюркие дагъыстанлыланы башына гелген, къумукъланы башына гелген бу затны кёп айтмай, муну да айтгъан болайым. Тюркиеде къумукълар бар. Мен билгеним къадары булан 1260 кёй бар, къумукъ авул бар. Амма мунда шу бар. Къумукъ кёй, сада къумукъ кёй дежегибиз кёй, авул ёкъ йимик. Къумукълар да бар, башгъалары да гелген, мычыгъышлар да гелген, лезгилер, къабартайлар, шапсыкълар, аварлар, буланы бары да гелген. Бу къумукъ кёйлер дейлер, къырдагъы къумукъ болмайгъан, олар булан уьйленген. Тюркиеде Дагъыстандан гелгенлени бир шемсие аты бар. Бугъар чергес дейлер, чергеслер дейлер. Чергеслер, сорайсан, мен чергесмен дей, сорайбыз. Къайсы чергеслерденсен? Къумукъман дей, лезгимен дей, къабардинмен дей, даргимен дей, аварман дей. Булай кёйлер бар. 1865-деги сюргюнде Дагъыстандан Самсунгъа гелген, Дагъыстандан чыгъагъанда 600 000 гиши чыкъгъан, Самсунгъа 150, 160 000 гиши гелген. Булар Тюркияны билегенлер билир. Самсундан башлап Амасягъа гелгенлер. Амасядан Токъатгъа гелгенлер, Токъатдан Сивасгъа гелгенлер, Сивасдан Къайсериге, Къайсериден Аданагъа, Аданада турагъанлар тургъан, Аданада турмайгъанлар да Юрдюнге гетгенлер. Гьали бизим авулдагъылар да Юрдюнге гетежек экен, гетмегенлер. Булай бир сыра болгъан. Самсундан Амася, Токъат, Сивас, Къайсери, Адана, Мараш. Булай бир сыра болгъан. Бу не? Чергеслер арив миллетдир. Яман савашчыдыр чергеслер. Чергеслер атны уьстюнде тувар, атны уьстюнде оьлюр деп айтарлар. 1865-ден сонра Тюркия булан Русияны арасы арив болмайгъанда, 1877-де чыкъгъан Тюркия-Рус савашында бу Самсундан, Амасядан, Токъатдан, Сивасдан Марашгъа къадар болгъан ерден бу якъгъа руслар оьтюп болмадылар. Буланы къоймайгъан да белиндеги хынжалы булан чергеслерди, къумукъларды, лезгилерди, буларды, буланы къоймагъанлар. Пеки чергеслер, иште Дагъыстандан гелгенлени гьепсине чергес дейбиз я, бу чергеслер къайдан? Энг кёп не ерлерде барлар? Чанаккаледе кёп бар. Чанаккалени Бига илчеси бар. О ерлерде кёп кёйлер бар. Яловада бар чергес кёйлер. Болмагъан ер ёкъ. Болмагъан ер ёкъ. Гиччи бир анекдот, бир хатыра, бир зат айтайым. Мени инишим, мени къардашым Алманияда чалыша, 35 йылдыр Алманияда чалыша. О дей ки, бир ерге къыдырма гетедик. Тавлардан, мавлардан бир ерге къыдырма гетедик. Арбаны жамы да ачыкъ эди. Бир хомуз сеси гелди. Бир кёйден гетегенде бир хомуз сеси гелди. Токътадым. Ондан сорадым: «Бу хомуз не затдыр?» Бир де къарадым, бизин йимик бийийлер. Къызлар бир якъгъа тизилген, уланлар бир якъгъа тизилген, бийийлер. 1866-да 18 айле, 1866, 18 айле Алманиягъа баргъан. О Алмания, Экинчи дюнья савашындан сонра Алмания экиге бёлюнгенде, Догъу Алмания, Баты Алмания бёлюнгенде, Догъу Алмания русланы йимик эди, Баты Алмания американ йимик эди. Шонда бир Чергескёй. Къумукъну болмагъан ери ёкъ. Къумукъ гьер ерге де гетген. Ондан сонг Тюркияда да бар. Энг кёп не ерде бар дерсегиз, къумукъ Чанаккъаледе бар. Ондан сонг Токъатда бар, Къайсериде бар, Марашда бар. Бар ерде бар. Къумукъну болмагъан ери ёкъ йимик. Амма гьали къумукъ болмагъан булан уьйленгенлер, къумукъ болгъан булан уьйленгенлер бираз къарышгъан. Къумукъ тилини унутмама, айтма угърашсалар да, бек де этип болмайлар. Мен истеймен ки, гьали Тюркияда къумукъ, Дагъыстан, чергес, не дейбиз огъар, дернеклери де бар. Гьали Тюркияда бир де парти къурулду. Чергеслерден бир де парти къурулду. Чогъулжу Демокраси Партиси деп. Буланы бары да чергес. Булай-булай яшама чалышабыз. Биз айры болсакъ да, Тюркияден гелген болсакъ, Дагъыстанда болгъан болсакъ да, биз, чергеслер, бир-бирибизни сюебиз. Аллагь рызасы учун сюебиз, Аллагьны яратдыгъы къул деп сюебиз, бир-бирибизни сюебиз.